Дундӧм стенъяс, выйым джодж да гӧгӧр няйт. Тадзи олӧны юркарса Юхнин уличлӧн 26-ӧд керкаын йӧз. Важ оланінысь выльӧ вуджӧдӧм йылысь нинӧм абу тӧдса. Та вӧсна олысьяс шыӧдчисны миян телеканал дорӧ. Наталья Муравьёва водзӧ. Здесь просто уже всё разруха. Здесь пальцем поковыряй, а стена просто рассыпется. Джоджъясын розьяс, стенъяс дундӧмаӧсь, а жыръясын сулалӧ лёк дук. Со тадзи олӧны Юхнин улич кузя 26-ӧд керкаын. Йӧзыс полӧны, мый стрӧйбаыс ӧти здукӧ дзикӧдз киссяс. Сылы 60 сайӧ во нин, эз на дзоньтавлыны, а медводдза судтаын весиг туалетыс абу. Это когда-то был туалет. Тані коркӧ вӧлі туалет. 10 во сайын миян суседка пырис сэтчӧ да унитазкӧд ӧттшӧтш усис медводдза судтаӧ. Эз кӧть доймав, сійӧ нин бур. Сэксянь туалет оз и уджав, тані сӧмын лӧп-ёг гӧгӧрбок, и туалетсӧ вӧчны оз позь, абу колана коммуникацияясыс. Мӧдӧд судтаын эм туалет, но ставыс визувтӧ оз канализацияӧ, а медводдза судтаын олысьяслы. Всё стекает у нас там по стенам, они смывают, это всё течёт сверху на нас, на голову. Ваннаыс тані тшӧтш ӧти кык судта вылӧ, но ӧдзӧсыс сьӧкыда воссьӧ, сӧмын крепыд морт вермас тайӧс вӧчны, кагалӧн оз артмы. Здесь, не знаю, есть ли свет. А, вот, свет даже есть. Жильцы заботились о лампочке. Очень, пожалуйста, осторожно, аккуратно заходите. Здесь нет пола, видите? Он проваливается, здесь уже накидано от мебели, что-то, какие-то доски, какие-то фанеры. Здесь очень-очень опасно ходить. Здесь всё проваливается абсолютно. Здесь нету отопления, то есть дом настолько перекосило, что батарея лопнула и начала свищ там, вот. Батарею срезали, украли буквально на третий день. Зимой здесь всё полностью промерзает, здесь снег на стенах. Минусовая температура, как тут люди моются, это уму непостижимо. Я просто сбежала отсюда, честное слово, с ребёнком. Это уже антисанитария. Гожӧмын тӧрӧканъяс, а тӧлын бомжъяс дӧзмӧдчӧны. Пыр воӧны шонтысьны. Вӧтлыныс некод оз вермы, кодлӧн эм позянлун муны съёмнӧй патераӧ овны. Виктория Латкина колян вося декабрсянь тані оз ов. Но коммуналкаыс быд тӧлысь воӧ 5 сюрс шайт. Капитальный ремонт делался ещё до моего рождения. Капитальнӧй ремонт тані вӧчлісны менам чужтӧдз на. Сэксянь ни ӧти ремонт эз вӧв. Мый лӧсьӧдыштӧма, ставыс олысьяслӧн киясӧн вӧчӧма сӧмын. А коммунальщикъяс дзик нинӧм эз вӧчлыны на. Владимир Бровкин локальнӧй тышъясса ветеран. Позянлуныс кӧртымавны оланін сылӧн абу. Со и олӧ 16 метра жырйын кык кагакӧд. 15 во нин гижӧ письмӧяс чинаяслы, мед вуджӧдісны выльлаӧ овны. Местная власть ко мне прислала письменное уведомление, что Меным воис вочакыв, мый ми веськалім ӧтпырйӧ кык уджтасӧ киссьӧм оланінысь вуджӧдӧм серти. Ӧти сертиыс миянлы колӧ вуджны 25-ӧд воын, мӧд сертиыс 28-ӧд воын быттьӧ вуджам. Олысьяслы вӧзйылісны вуджны маневреннӧй фондӧ, но сійӧ Максаковкаын. Некод сэтчӧ вуджны оз кӧсйы, ӧд тані орччӧн и школа, и удж. Та вӧсна водзӧ виччысьӧны, кор век жӧ воас кад выльлаӧ вуджны. Наталья Муравьёва, Дарья Вологжанина, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал.